Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile añí aijja foila cúrur mazé ziyán de asé news hoiyum, yián de asé Bangladecór Dhakar mazé North South University mazé uggwá high level Rohingyar seminar óiye, ze seminar ottu Arkanor mazé Rohingya ókkolore keéngorí de asé esthayi bábe raká zaibo ar táka zaibo, yiánor uore tará full discussion goijjé. Ér bútore chief guest hísabe Bangladecór ehón zibá foreign advisor Touhid Hosen zibá asé, Touhid Hosen, Doctor Touhid Hosen zibá asé, íba foreign minister area, nainkare uinji ehón. Tóile endilla senior leader ókkol ér bútore BNP r zibá esthayi committee de asé president member zibá niki Amir Khusro Mohammad Chowdhury, tóile endilla bála active person ókkol ar organization ókkol ar human right organization or manúic ókkol, eben dehá zar Naikkonsori elakar de asé upozela chairman zibá Shofiullah bái, tóile aró kessú Rohingyar endilla manúic ókkol dehá giyé, lekin añí clear goríbolla sair, tarár ze niki, tarár discussion ottu eçe de asé foreign manúic ókkol accíl, Bangladecór ar NGO ókkol accíl. Tóile Rohingya ókkolor mosala keéngorí resolving goríbo, Rohingya ókkolore keéngorí de asé esthayi ekkán somadan tará de asé tuar, ér bútore ítara de asé sinno goijjé de ér bútore Mog bagiye Bangladecór loiyóre honó dialogue addressing no goríbo Rohingya ókkolor issue r uore. Tará honó ekkán respond fa no zar. Even Bormar military ttu fa no zar. Tóile Rohingyar issue hon hal óibo? Arkan state hoó de Rohingyar state. Tóile híyanor mazé Rohingyare keéngorí mane restore gorá zaibo, keéngorí raká zaibo, yiánor uore tará beci discussion goijjé, yiánore priority diyé. Tóile hísabe ehón añárar de asé zibá niki añárar activities or do añárar de asé zibá niki policy mutabek añárattu Rohingya koumor zibá niki ehón currently soledde hálot or do ar de asé Rohingya koumor Bormaye ignore gorá, Mog bagi ignore gorá, Rohingyare de asé accept no gorá, iín loiyóre de asé Rohingya ókkolor zodi zobin hára ói zargói de óile, uggwá civilized óiye de koum zodi zobin hára ói zargói de óile, manúic iínor ki hál óibo? Tóile yiánor mazé añára de asé first añárar de asé hamor de asé activities or de asé priority óibo de ki buli hoilé, tóile Arkanor zobin hoó de yiánor mazé uggwá safe zone. Safe zone íba UN ottu kisimor kisimor torika ókkol, China de asé background, uggwá permanent member hísabe de asé ICC mazé de asé refer dewa no zar. Tóile ar de asé en ekkán de asé safe zone olla endilla ekkán de asé hamo óibar rasta beci hom. Tóile UN de asé peacekeeping force zodi Arkanor zobinot no aiyér hoilé, tóile Rohingyare favor ola, Rohingyare de asé muhabbot gorí de endilla innocent nainga ókkol tarár loi añára negotiation gorí, tarár loi añára collaboration gorí, tarár loi añára miliyóre, taráre añára uánor uore de asé ham gorí zar, ziyán niki even sobse de asé powerful innocent naingar bútore Malaysia asé, Malaysiar government tóile Rohingyar favor ot asé. Tóile OIC country de asé background or mazé, even Bangladesh. Tóile añárattu Malaysia de Bangladesh, diyan decor zodi añára military re, tarár de asé senabahini re zodi añára zodi ground or mazé safe zone hoó de zibá buffer zone, zibá mazé titiyo mukki lorai soler de ér bútore safe zone zodi añára fari de óile añárar ziyán Miyo state, Miyo Crime, ziyán Rohingyar state, Rohingya Arkan state ziyán asé, ebar Maungdaw, Buthidaung, Rasidong, Sittwe zaga yián. Yián de asé Rohingyar de asé majority ola zaga, tóile añára oinno koum tákok, no tákok, añára yián no hoóir, kintu zendilla Arkan state or mazé 18 wán, 17 wán town asé, ér bútore hás gorí Maungdaw, Buthidaung, Rasidong, Sittwe zaga, e sair fañssán state, iín de asé Rohingya majority ola. Tóile Rohingyar state inor uore dase, safe zone diyóre Rohingya koumore dase, abar repatriation, restoration goron, yián dase beci, yián dase main first priority añárar. Tóile ibá óilde Malaysia edde Bangladecor military use goríyore añára safe zone banai faron yián. Secondly, Arakan state or mazé Maungdaw, Busidong, Rasidong zaga inor mazé safe haven. Manúic ehón tokriban ekka foitte ya miliyóre 4 lak hánik manúic Bormar bútore asé de. Añára 40 lakor uore Rohingyar bútore ehón Bormar mazé asé de hodún 4 lak, fura all Bormar mazé ehón 4 lak tún aró bolke kessú hom asé. Aikká, tóile añárar dase, ki hoó, Chokto, Chopyu, Mrau, Mraho, baade dase Kunejong, Setwe. Zaga iín ar Busidongor elakar mazé kessú Yonchong, Fumeli. Tóile zaga ókkol iínot kessú manúic loiyóre añára tokriban 4 lak foijjonto manúic Bormar bútore ehóno asé. Tóile Aikkafor mazé, Aikkafor dase, guñça Aikkafor thónor mazé tokriban 2 lak hañsé hañsé Rohingya asé. Aikkafor mazé 1,40,000 foijjonto dase IDP camp ot asé, refugee camp. Tóile baki beggúne milaiyóre 2 lak foijjonto Aikkafot manúic asé. Beggúne milaiyóre 4 lak foijjonto Rohingya ehóno decor bútore asé. Tóile añára manúic iínor zodi mustakbal báfa forer hoilé, añárattú Mog bagiye tará dase military re mari mari tará dase, tará dece anor decitta. Yar baade taráttu freedom giyé de tolla, tará freedom olla. Tará dece anor Thailand sa, Nengen sa, tará dase dece anor decitta. Añárare decitta no mane. Yar baade ói tará fight goredde holloi Bormar loiyóre, Mog loi Bormar loi fight soledde, tará dase freedom olla. Kissong ókkole lorai goredde, tará nizor freedom olla, tará decitta. Tóile Kaiya ókkole lorai goredde, tará freedom olla. Tóile eben Wa ókkole gorer, eben ehón all Bormar mazé PDF, Bormar koum ókkole gorer, dor dor manúic ókkole fight goredde freedom olla. Ki democracy right giyé goi de? Gonotontro hoódde yián. Ekzonor dase hókumot giyé de tolla. Tarár uore hono zulum ódde no, kintu public ókkolor dase khomota, power giyé goi de tolla buli, ekzonor power giyé de tolla buli, tará fight goredde. Tóile etolla añárattú Arkanor zobin hoódde yiánot, ziyán Miyu crime, yiánore Miyu state, Arkan state, Rohingyar state, yiánore Rohingyar state táke fon. Añárattú ki gora foribo hoódde yiánot. Yiánor mazé añára first añí hoito saidde, hó murubbi ókkol, báiyain ókkol. Behazor morattún aró cóhidor mora nizor dase Mog Bormar loi mukabela gorí cóhidor mora moriyóre jonnoti ola bono, hozar mora no moro, doriyar murat, zolor bagor adar no bono, nize baze dase attohotta no goro, nizor koumor átor maze mara no ho, Bormar loiyóre, Mog Bormar loi mora, tarár loi mukabela gorí morare cíko, yiánore clear gorí hoito mone hoó. Tóile er bútore arekkán, añára honno hálotor maze Mongdo, Busidong, Rasidong, Saitwe zaga yiánore Bormar do átottú zaito no diyum, Mogor átottú zaito no diyum, yián Rohingyar state, yián Rohingyar átor maze táa foribo. 1962 dase zendilla gorí Rohingya koumore dase Miyu crime hísabe dase añárare gorí dil, añárar uore Miyu crime hísabe accíl, yián añárattú Miyu state ówa foribo. Tóile añára tarare dase Mog bagi aijja loi féler, lokó na tara. Kintu en no dekí tara maze sói gorí tara dase hókumot gorí faribo, sói gorí tara dase zaga yián táki faribo. Kintu añára inor juwabdehi añára goríyum, inor bodola añára loiyum. Yián hámaka Arkan state Rohingyar átor maze dase fura Arkan state or hotá no hoóir. Kiyólla yiánor maze kisimor kisimor minority ókkol asé, endilla majority alada asé, Mog koum asé. Tóile añára tarare hono félai diyum en hoidde no, tarare lati mari nela diyum hoidde no fariyum. Tóile añárar ziyán niki majority wala state asé, yián añárar ówa foribo. Arkan state or maze 17 wán town asé, Rohingya koumor fañsán óileyo aró 11 wán tuáñrar, osubida nai, lekin fañsán yián to Rohingya koumottú homse hom añárattú Ruáingaré gorí fara foribó. Tóile añáráttu teknolojir zobanor mazé fattoror juab fattor diyóre di fara foribó. Teknolojir mazé tará zodi 700 pound ola endilla rocket launcher use gorer hoilé añáráttu yó inor juab dihi gorí fara foribó. Añáráttu yó by remote control orto by technology ola añáráttu dase target gorí fara foribó. Héndilla drone hamla, héndilla rocket hamla, launcher hamla añára goríbolla héndilla añáráttu kucíc zari raká foribó. Youth ókkol, nojuwan ókkol, tuáñra toiyar zogói. First, maa boinindor bodola loibolla, Arkanor zobinoré wapes hásil goríbolla. Tóile añára clear message fura world ore dibolla sai, honó halotot añára siyasotoré añára priority no dire dur, kintu political wing hoódde íba importance, kintu revolution ot ba political wing dinuwa dase grouping collaboration ówa foribó, negotiation, tará dinuwa dase partner ói ham gora foribó. Political wing hoódde íba internationally tuñí lobby beci strong táka fore, kintu Mogottú asé ULA, tará decor bútore ULA asé, taráttu aró bout dóilla asé. Tóile tará foreign policy thík asé. Tará, tóile añára ehón inícon nai hoilé atofacor de neighboring country añárar, ítarattú añára support, modot, financial or the materials, financial mani tiañ foicár modot, material mani sór samanor modot, ín zodi añára taráttu fai de óile, añára Mogore, añára 2, 4, 5 házar fuain de, añára Mogore de asé gúm haram gorí félai fariyum. E Mondo, Busidong, Rasidong, saite zaga ínor mazé añára tarare honó halotor mazé añára tíaito no diyum, no diyum, clear hotá. Yiánor añárar ehón priority, añára yiánor mazé añára mumkin zair, incállah zaiyum, añára honó halotor mazé Arkan State hoódde yián Mogor átor mazé zaito no diyum, clear hotá. Añárar Bormaye ducmon, Bormar añárar military hoódde ítara añárar genocider, Mogó añárare de asé massacre gorér, crime ókkol gorér, dot dot, tóile añárare añára tará dec sára goijjé, tóile tará yó añárar hosur bon, tararó añára warning goijjum, ar hér bútore zehóno Rohingya zodi Rohingya murder goijjé de óile, Rohingyar maiyafuaindóre zodi zamai sára goijjé de óile, Rohingyar fuaindóre zodi bafma sára goijjé de óile, tararó incállah añára tará ken gorí incállah. Clear hotá. Lekin añára yiánor beci lamba time no, incállah, summa incállah. Inícon nai ókkol añárar loi support gorér, añárar activist ókkol loi negotiation gorér, bála de asé añára positive way ókkol dahá zar, endilla de asé añára negative no báfum, positive báfiyóre, añárar youth ókkol, elomdar fuain ókkol, mouloi mastor ókkol, tuáñra tío, tuáñra tío, Bormare juab dibolla. Tóile arekkán hotá. Eben aijja foijjonto añára en no deki bori, lekin añárar Busidongor elakar manúic ókkol Bangladecor de asé Farbotto Cottogram, Alikodom Lamar, íkkattú manúic ókkol de asé házar házar cót cót murunge dóri, Mog bagiye de asé 10, 15 lak, 20 lak dóri loi loiyóre de asé murar bútore ódode, Sakmar átot, murungor átot dergói, murunge de asé untu abbar ek double, dui double, tin double tiañ loi loi, abbar dóriyóre bon gorí rakí maincóre zulum goríyóre abbar egana ucíre tele mari mari der. Tóile beci zulum añárar maincór uore ór, añára dekír, lekin añára UN loiyóre de asé taalukot goijjí, UN or de asé agency ókkol, tará de asé, zetará refugee loi ham goré, tóile endilla tará de asé kucíc gorér, tará de asé manúic inore rescue goríbolla. Tóile eben aijjar de asé ehónor news, Bangladecor Haccó bazaror ziyán Ukiyar uottú Morissá asé, zaga yíanor mazé tokriban 200 foijjonto murar bútottu Alihodomoré kintu de asé Rohingya ókkol aniyóre iskulor maçor mazé raikké hoódde. Tóile íba Bangladecor BGP e gorók, ar de asé UNHCR e gorók, tóile yían ekkán de asé kucíc. Tóile en no deki Bangladecor government ore de asé no hoó, no, Bangladecó kucíc goré, taráttu yó raham asé, kintu atofacor de asé policy de geopolitical de asé, zin niki tarar agenda ókkol asé motabek, taráttu yó refugee crisis dhoóñr ói giyé goi, taráttu yó de asé ekkán decittar de asé keyó báfa foré, bade atofacor decor báfa foré, tóile taráttu endilla transit ókkol asé, sutti ókkol asé, tóile endilla agenda ókkol asé, inore taráttu báfa foré, e motabek de asé kessú ham ókkol de asé, tará gorí zar, lekin uán no deki Rohingyare noforot gorér Bangladecor no, Rohingyare favour or mazé favorite óilde Rohingya, tóile Rohingyare Bangladece support gorér, Rohingyare Bangladece sáth der, modot gorér, zeddur gorér, forer eddur gorér, Rohingyalla mati zar, Rohingyalla ham gorí zar, Rohingyalla mustakbal or mazé beci dhoóñr ham goríbolla tará Full preparation or toiyarit asé, yián ore clear gorí hoi diyum.